Nyob zoo na, hnub no tuaj mus saib nplej na. Tab tom tuaj txog ntawm ib tog kev no, tuaj mus saib peb cov nplej nyob rau puag sab nrad na. Txoj ncauj ke mus yog mus puag tom no na. Qhov no rau nram tus ncej qhaib siab siab no ces lem rau tom peb cov liaj na. Tuaj txog liaj na, nplej siav tsis tau li na, av tawg pleb tag li os zoo no na. Qhuav dhau nws txawv tsis tau li, nws cia li nkaum rov qab xwb os. Hmoob cov no los qhuav qhuav ces Hmoob tsis laib hlais, hlais ib co tshuav ib co ua dog dig li no. Ob, cas ib ntsais muag xwb twb hlais nplej thiab lawm, ib xyoos laus lawm zuj zus tiag tiag li na. Tej me nyuam yaus ces ib xyoos loj zuj zus, ho yus ces ib xyoos laus zuj zus lawm na. Tej niag nplej no mas qhuav tiag tiag li os, lawv ntshe yuav tsis tau hlais li na. Khwv khwv ua ib xyoos no tsis tau nplej nrog luag hlais li os. Nplej phem tshaj plaws li os. Coj nej nrog kuv mus saib puag tom no na. Mus qhov no puag tom, tau ntsis liaj. Ub, yuav poob ntsis liaj li. Nplej tsis zoo li na. Nplej ces txawv tsis tau li os lawm. Tej no ces txawv tsis tau li lawm. No xwb na, peb cov ces tseem ib nyuag muaj zog, cov no ces nroj li nroj xwb, haj yam tsis muaj txog ib qho li na. Nroj li nroj xwb os. Qhov no ces nws qhuav dhau ces nws txawv tsis tau thiab siav tsis tau li, nplej ntsws ntseej no txawv tsis tau tuag tas li. Av tawg pleb nrees li no xwb. Mus ko taw xa npais li no no na. Mus mus nkaus li tsis yog hav nplej hav liaj li na. Nplej xav maj too tsis tau li, kuv cog ntseg ntsees tuag tag li. Zoo no xwb. Hav nplej os. Peb teb chaws no mas nplej phem tiag tiag li na. Cov no yog lawv cov nyob ntawm peb ib sab no. No kuj zoo kawg nkaus li thiab. Tab tom daj qab hnab zom zaws lawm. Txog cov nplej nplaum puag tom no lauj. Tag kev xwb es tau ntsis liag xwb co co kawg na. Qhov no yog cov nplej nplaum na, cov nplej nplaum no nws ib nyuag xub txhawv me ntsis ces nws ib nyuag kheev zog cov nplej txua na, ib nyuag zoo zog me cov nplej txua. Ho cov nplej txua ces txhawv tsis tau li, qhuav dhau ces tsis zoo li na. Ub, twb yuav zoo hlais tiag tiag ub. Ob hnub tom ntej no, tej zaum yuav hlais rau hnub, ib ob hnub tom ntej no, hnub vas thiv no ntag na, rau qhov tias siav kawg thiab. Nplej tsis zoo li lawm. Ua ib xyoo xav kom zoo no tsis zoo li zoo no xwb os. Ntshaw kom zoo kawg khwv khwv kawg los yeej tsis zoo li na. Qhov no mas thaum yub mas zoo tshaj plaws li na, ntag yees tab sis mas ntuj qhuav sai dhau ces muaj dej li ob vas thiv xwb ces cia li qhuav ces qhuav ces cia li qhuav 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 los txog thaum tav no li ces nplej twb txhawv tau los too tsis tau li ces nplej twb tsis zoo li na. Thaij li no rau peb sawv daws tau saib os. No puag nrad, qhov no puag nrad, puag nrad lub tsev me ais dawb puag nrad. Puag tom no ntau tshaj plaws no qhov liaj na, tab sis mas tsis zoo thiab tsis laib nplej xwb na. Yog tias zoo zoo ces yeej txog 50 60 hnab li na. Koog no yog koog zoo tshaj plaws xwb na. Koog no yog koog ib nyuag noo zog es txhawv tau me ntsis es koog no thiaj li pom hnab nplej me ntsis li no xwb. Ho tom tej ces yeej tsis zoo li no, yeej tsis muaj nplej, tuag tag ib yam qhov puas tab kuv thaij rau nej saib ntawd na. Tuag pleb tag li no xwb os. Khwv khwv ib xyoos xav kom muaj nplej no ntau hlais los tsis muaj li na. Txhob hais tias nkees nkees hlais nplej no, yog hais tias nkees nkees hlais nplej no ces nplej yam tsis zoo na. Yog mas ntshaw hlais nplej tshaj plaws li, xav kom muaj nplej no ntau hlais xwb no kiag los nplej twb tseem tsis zoo qub qees thiab na. Hais li ntawd ces tsam nplej tu siab ces nplej tsis zoo no yom, ces twb xav xav hlais nplej twb ntshaw hlais nplej los tseem hais tshaj plaws hais tias xav kom tau nplej hlais los nplej twb tseem tsis zoo qub qees thiab. Nej nrog kuv mus saib cov nplej nplaum puag tom qhov daj daj tod na. No puag pem, no qhov daj daj no. Tej qhov ntawm ntug no nws ib nyuag zoo zog ces nws kuj txawv tau muaj hnab thiab. Ho tej qhov tsis zoo ces huaj li twb txhawv tsis tau res nplej li. Yog lam muaj hnab li tej qhov no ces kuj tau nplej tab sis mas nws tsuas muaj me me qee suam na. Mus qhov no puag tim lub puag nplej dawb dawb puag tim, yuav los mus tsev na. Ncig thoob plaws qab liaj hauv liaj lub, yuav los mus tsev lawm. Pais puag tim lub ntsha liab liab no ces mus tsev xwb lauj. Coj nej nrog kuv saib li no na, peb mam li sib ntsib dua na. Los mus tsev os.